Anini sato, ira ko 18 to ko tamdaw haw. O mangata to ko toki i, pingato sato kita. Nga'ay to. Nga'ay to. Nga'ay to haw. Hay. Hay. Ira ko sasowalen. 苏贤哦。 苏贤有事吗？ Hay. Hay, iniay a singsi singsi ato kapot mapolong, nga'ay ho kita. Nga'ay ho. Nga'ay ho. Malafiay to. Nga'ay ho. Nga'ay ho, singsi. Nga'ay ho, singsi. Lafi to. Lafi, lafi han. Ya, mitengil to to kainiini no mita sa kako. Anini a romi'ad o sa'ayaway ako a itini i calay a malalicay, o nananamen saan o sowal no i fayof toninian a nananamen i, 全族语互动学习 han no Holam. Mapolong kita a misano Pangcah, a misano 'Amis, a malalicay, a minanam to sowal to no mita o Pangcah ato 'Amis sa kako. Saka, o sakacecay a riyar i, malacafay kita a minanam to sowal no Pangcah, no 'Amis, saan ko pinanam no mita anini. 下一张。 Kala'eno to. 下一张。 Awa ma'araw. 下一张。 苏贤， 下一张。 没有动。 Hay, caka dademak kora. 等我一下。 讲义 haw. Hay, o anini a romi'ad o nananamen no mita i, adihay ko papaini no mako, o tatapangan saan i sa'ayaway haw. Mi介绍 ko singsi to tireng no nira, hay mafana' ko itiniay i calay mapolong a singsi ato kapot sanay. Sakatosa sato haw, itini kita i calay a malalicay, samaanen no mita a mihalaka ko nananamen no mita anini a miheca. Nano 21 a romi'ad tangasa i saikoray a romi'ad no mo^tep a foladan saan. Asip han ako maala to ko 三四五六七八九十, faloay to a fafoladan ko pinanam saan. Saka, to na faloay a folad i, o maan ko nananamen no mita sa ko mako a piharateng, saka mapolong kita a mihirateng, o maan ko nananamen no mita sa kako. O roma sato haw, mainiini kita anohoni to faloay to a toki koya, kiya. O roma sato minanam kita itini i calay, maanen ita a pakatilid ko pinanam sanay. Saikoray sato i, ano cilaay to a lipay, o maan ko nananamen no mita sato haw. I kala'eno, saheci nako a misaheci ko sowal, itiya mitengil kako to no mita to mapolong haw a hirateng. 往下，下一页，到那个第3页。Cima ko singsi no mita? Hay, tona calay, 'aloman ko singsi no mita. Nano tinocayan tangasa tinomaan a romi'ad, 从星期一到星期五, ira ko mikiliday a singsi mapolong. Kako saan i, ci Tokong Sera singsi i tinocayan ko no mako a pisafana', a pipasifana'. Kirami, macacolok kami aci 李进信老师 tora 星期一的课程。Maherek ci 李进信 i, kako to. Maherek kako i, ci 李进信 to. Saan mahaen macacolok kami. Kako saan i, ira ko mafana'ay, ira ko mafokilay ho i takowanan, saka paini kako to no mako a 'orip ato o tayal no mako. Ci Ali han O no Holam i, ci 汪秋一 han ko ngangan. O nakasofocan no mako a niyaro' i, itini i pasiwali, i sawali, i Fakong a niyaro' hananay. O nafakong a niyaro' i, o kasofocan no mako, o kato'asan no mako kora Fakong, o lamit no 'orip no laloma'an niyam ko Fakong. O wina ato mama no mako minokay to itini i kakarayan, miliyas to tona hekal. Sa o salikaka ako papito, itini o sakakaay o fafahiyan itini i loma'. O safasafa tayni to i tokay, matayal, maro' ko salikaka no mako. Kako saan, nakaemang ho. Mipakaenay to kolong. Wawa ho mitoor to mato'asay, tayra i omah, malingad, pakaen to kolong, mikatacomoli, mitakola', anoca tayra i 'alo, mifoting, mikalang, itiya ho kako. Ano i loma', limaay ho ko tatokian. Palowaden to no mato'asay kami o wawa, mimaan saan, miasik to taliyok no loma'. Mitonton to kasoy, mitonton to lapot, misasaw to konga to sapakaen to fafoy, mipakaen to 'ayam ato howak, miladom, tala i cinemnemay a miladom to nanom. Mahaenay ko 'orip no mako wawa ho. O picodad no mako i, itini i 丰滨国小, ta tala Fata'an kako, 光复初中 itiya ho. Awaay ko 初中 i Fakong. Ta tala to i 台东师范学校 micodad. Misawad tora picodadan i, malasinsi to kako. Limaay miheca ko kalasinsi no mako i, tala to itini 台湾师范大学. Na 70年 no mingkok haw, mikikong to kako, cilamed to kako. Malinah kako tayni i 教育部 matayal. Itiya ko lingato no mako a malakomoing. Tangasa saan i 101年 mithoysiw kako. Polong han ako ko nitayalan ako a mihecay i, maala to ko 40 年, 40 年. Itini i 原民会 ko sahalafinay ako a matayal. Itira i 原民会 malacocan kako. Itiya ho cecay ko sowal no Tapang. Palowaden ita ko sowal no finacadan. Palowaden ko selangawan no finacadan saan. Itiya kako pa'icel, pacedi saan a matayal. Saka, itiya ho, mapatireng ko 东华大学原住民族学院, mapatireng ko 原住民族电视台, 就是现在的文化事业基金会。 Mapatireng to ko 部落大学, miharakat to to piwacay to to sowal no Pangcah 族语认证. Hay, adihay ko tatayalen, o sowal to ako. Ano minanam kita to sowal no to'as, ano mipatenak kita to sowal no to'as, awaay ko tolas saan ko sowal. Maanay to. Anini sato kako, misawad to kako to tayal to no komiing kirami. Caay pisawad kako to sowal ato selangawan to no mita o Pangcah, saka misawad kako, mi退休 to kako haw, minananam to kako, micacakay to codad a miasip, tayra i cowacowa a minanam to sowal no Pangcah. Itini i Kalingko, ira ko 台湾阿美族语言永续发展协会 sanay a yofayof. Inian a yofayof i, o so'elinay to, o yofayof no mita o Pangcah, o tapang no mita o Pangcah koranan a kako, maala to ko tosa mihecaan itira a minanam kako. Ano pasifana' ko singsi, ano cimacima to a singsi haw, minanam kako. O roma sato, mipatireng ko 桃园三一协会, hay a Olincen, 三一协会 han kiya. Tama to. Hay, matama to, hay, hay, hay. 三一协会, mipatireng to pinanaman to sowal a calay. Mahemek kako. Mitatengil kako, ata so'elinay to ko pipatireng no 三一协会 sa kako. O namikapotay i, no icowacowaay, o tengil ako, ira ko i 外岛ay, ira ko i 国外ay saan. Kirami awaay ho matengil ako ko 外国人, padaka sanay. Matengil to ako ira ko payrang, o minanamay tona calay, kahemekan to sa kako. Han han ako a paini to no mako a tireng a misiwkay. Saka tosa sato, 第二节，下一页。 没有看到，哦，第二号。 Naw minanam kita itini. Mimaan kita itini a minanam sato kita. O no mako a piharateng haw, mapolong kita a midofdof to sapinanam to sowal no Pangcah, no 'Amis. Mimaan saw, mamitongal to taneng no mita a somowal. Nawhan i, o maan ko 母语 sanay, 母语 san o no to'as a sowal. O kinafana' no mako haw i, o sowal no ina sanay. Maharateng ako, wawa ho kita, micoco to coco no ina, mitengil to sowal no ina, macaciyaw, malalicay kita to ina, nano maan kita. O pinengneng ako to wawa haw, na hofoc han ho tangasa tolo ko mihecaan. Itiya, mafana' to ko wawa a caciyaw. Nawhan, na cecay miheca, sakatosa miheca, o tangic cecay, o tawa cecay, mafokil ho a caciyaw, deng o mama ina san. Naw san, harateng sa kako a mitapal han ako haw. So'elinay to, o minanam to sowal sanay haw, pakayni i tengil ko 'ayaw, 听，然后说。 Mafana' mitengil, itiya mafana' to caciyaw. Mahaenay ko pinanam no kamangay sa kako. O Taywan hananay, i 'ayaw ho, makowan to no Lipon, no Mingkok, saka caay pacaciyawen kita to sowal no mita o Pangcah, 禁止说方言 itiya ho. Saka anini sato, o no holam to ko caciyaw ita, saka mapawan to ita ko no mita nano to'as a sowal. Saka itini kita a minanam. Maanen no mita minanam a kita to mapolong ko midofdofay to pinanaman no mita. 我们共同营造全族语互动学习的环境。 好，sakatolo sato 第三节。下一张。 Cima ko tapangan no mita a minanam? Itini tona calay, o no mako harateng i, o minanamay ko tatapangan, 学习者为中心 sa kako. Saka sepat, 第四节。 Saka sepat sato a sasowalen haw. Cima ko mikeriday titaan a minanam? O singsi ko mikeriday, minanamay, mitoro'ay. Itini i pinanaman, caay ko singsi ko tapang. Itiya ho pasifana' kita i, caciyaw saan ko singsi, tengil saan ko kamangay. Ano caay pitengil ko kamangay, maseti', mapalo ko wawa. Anini sato, o mimaanay ko singsi, o mikeriday, o midamaay, mitororay to minanamay sa ko mako a faloco'. Saka lima, 第五节。 Itini kita i calay, tona 8 a foladan, o maan ko nananamen no mita sa kita, sa lima ko lalicayen no mita itini anini. O maan ko patosokan a minanam? O maan ko rayray no pinanam no mita? O maan ko kemod no nananamen no mita? O sapadang to pinanam, o masamaanay hakiya? I, no maherek kita itini i calay minanam, ano minokay sato, o maan ko nananamen no mita saw? Sa ko piharateng no mako. 第5节 saka 下面第5节的下面详细的资料。 O la patosokan haw. Sakacecay, midofdof kita to pinanaman to sowal no mita o Pangcah. Saka ko, saka itini kita i calay a mapolong midofdof. Sakatosa sato, mitengil to taneng no pitengil. Ihoni masowal ako ko wawa, nasofoc han ho, sakacecay, sakatosa a mihecaan mitatengil ho ko wawa. Kita saan, adihay to ko mapawanay no mita. O fana' no mako, 50ay to a mihecaan haw. 'Aloman ko mafokilay a somowal to sowal no mita to o Pangcah saan ko sowal. Saka, ano minanam kita i, itini pakayni i pitengil ko 'ayaw a mitongal to taneng no mita. 下一节，下一页。 Sakatolo sato i, 下一页。 Sakatolo sato i, mitongal to taneng no sakacaciyaw. 听说 ha, sakacaciyaw. Sakasepat sato, o 中高级 kita hiwa, hay wawa, saka mitongal to taneng no piasip, 阅读能力。 Sakalima sato, mitongal to taneng no pitilid. Anini sato ira to ko tilid no mita o Pangcah. Saka mitengil, caciyaw, miasip to codad, mitilid to tilid kita. Inian a taneng o tatongalen to no mita. 下一页。下一页。 Inian, o rayray no pinanam, maanen ita a minanam tona tosa a tatokian, asa to kita mapolong haw. Itini, paini kako, sa'ayaway. Mipalalan ko singsi. Sakatosa, mipakimad ko singsi. 老师先示范讲述。 O sakatolo sato i, mipalada' ko minanamay. 学习者轮流会, nawhan ira ko sowal i honi kiyami. 学习者中心为中心，就是 o minanamay ko tatapangan no mita. O minanamay no mita, ira ko malasingsiay to, ira ko mikingkiway, ira ko micodaday ho i picodadan, ira ko matayalay to i katayalan, ira ko mama, ira ko ina. Saka, o tadaso'elinay to ko minanamay, o sasingsiin to, o singsi to sa kako. Sa, o minanamay ko macacorokay a mipalada' to kafana'an sa kako. Ano i pasawaliay, ano i palidaway kiso, ano i 'Amisay, ano i sa'etipay, ano i Falangaway, nga'ay to, ano o maan ko kanga'ayan iso a caciyaw haw, iraan saan ko sakacaciyaw no miso, nga'ay to sa kako. 下一页。 下一页, sakasepat sato haw. 下一页没有看到。 Hay, sakasepat. Malalicay ko minanamay. Namaherek ko minanamay a masasipalada'. Malalicay to ko minanamay. Nawhan, ora mikimadan no singsi, ora nipaladaan no minanamay haw. Adihay ko nananam no mita. Adihay ko sasahecien no mita. Sa malalicay kita. Ano malalicay kita i, misanoPangcah kita. Ano malalok malalicay kita, macacawma ho, 相互讨论 kita. Itini to kita a pakatengil to sowal no mita no minanamay. Ira ko sowal ni 黄东秋, 真人对话。三， 真人对话才是最重要。Kita sato anini haw, 真人跟机械、机器对话 anini. Mahan, caka han. Nika, itini to kita itini haw, miteki'. Itini to kita i 族语E乐园. Haw. Caay ko so'elinay a tamdaw. Ano o so'elinay a tamdaw malalicay haw, masasiroma ko pinanam no mita. Matengil ita ko masamaanay a caciyaw, masamaamaanay a ngiha', ato masamaamaanay a kimad sa ko mako. Sakalima sato, tona tatosa a tosa a tatokian, o maan ko minanaman no mita saw? Maaini kita a malalicay. Sa 综合学习心得 sato. Ano malepon to ko pinanam no mita tona tatosa a tatokian, ano cilaay to a lipay, mimaan haca kita saw? O maan ko nananamen no mita saw? Asa to kita mapolong haw. Itiya, pasifana' to kako to nananamen no mita sa kako. Ay, minanom ho kita. 7点29 anini haw. 好，下一页，苏璇，下一页。 O kemod no nananamen no mita anini, tona faloay a folad i, awaay ko codad. O talacodad kita ko mamihalaka sa kako. Awaay ko mitilidan a codad. Kirami adihay ko codad. O no mako a harateng i, mitengil kako to no singsi ato no kapot to a harateng. O maan ko kaolahan no miso, o maan ko kangalayan iso a minanam sa ko piharateng ako. No mako a harateng i, malasepat no mako. Sakacecay saan i, o laloma'an. Nawhan, namasofoc kita, namato'as kita, i loma' kita a mato'as. Saka, pakaynien ta i kafana' to loma' a pakimad to kongko no loma' sa ko harateng no mako. Sakatosa sato o niyaro'. O niyaro' i, o kasofocan to. o pito'asan to no mita ko niyaro'. O niyaro' sa mikitata'ang ho to loma' sanay. Kita o masaPangcahay, adihay ko kasaniyaro'. Nano itini i Kalingko, tangasa i Posong, ato i Palidaw. Adihay ko niyaro' no mita. Kirami, 民国50年, malingato kita o Pangcah, nai niyaro', malinah tayni i tokay a matayal. Anini sato, o kamangay, ato o kapah ho, o mama ho, tayni itini to i tokay. Dengan to o mato'asay ko i loma'ay anini. Saka, o niyaro' no mita 有一点瓦解 ano Holam, 瓦解 ko niyaro' no mita. Saka masamaan ko niyaro' no mita, tini kita a mikilim to kakimaden no mita. Sakatolo sato, o serangawan no mita o Pangcah. Sakasepat sato i, o siyakay ato sinfon. Nawhan, ininan i, o nananamen to no mita. Anini sato kita o Pangcah, ira i niyaro', ira i tokay ko aro' no mita ato katayal no mita ato pinanam no, katayal no mita ato 'orip no mita. Saka no siyakayay ato sinfon a demak i, itini kita a malalicay sa ko mako a harateng. 下一页。 下一页。 Tonini i laloma'an i, o pihalaka no mako haw. O kakimaden ita sepat. O kakamangan no mako, o laloma'an no mako, o mama ato ina no mako, o lamod no mako, o idang no mako ato maamaan. Ano liyawen ko kakimaden no mita, saka kita mapolong i, liyaw han ita. 下一页。 O 部落篇, sepat ko kakimaden no mita, 我们要讲述四个方面 haw. Caay ko niyaro' no miso. Ano caay ko niyaro' iso, ira ko tatapangan a niyaro' no to'as no miso, sa kako. Sakatosa sato o 'orip no i niyaro'ay, 部落的生活。 第三, sakatolo o 'orip no i tokayay a Pangcah. Anini sato 'aloman kita o Pangcah itini i tokay a matayal, ma'orip, micodad, maala to ko pangkiw no Saka sepat sato, o kacemahad no niyaro'. Masamaan to hakiya anini ko niyaro' no mita? Macakat, malokelon, malahedaw. Asa to ko piharateng no mita, nga'ayay kita a milalicay, mikimad to mahaenay a demak. 下一节。 O serangawan haw. Kita o masaPangcahay haw. Makadofah ko serangawan no mita. Matiyaay o sowal no mita. Masahirahira ko sowal no mita o Pangcah. 恒春。Falangaw, Pasawali, Sa'etip ato no 'Amisan. O 各方言 kita o Pangcah, makadofah, masahirahira, kirami haw. Caay to kaadihay ko kasasiroma, adihay ko malecaday, sa ko mako a mitapal. Ira ko masasiromaay, o maan ko masasiromaay, adihay to o nananamen to no mita. Matiya ora 酒瓶, talid han no niyaro' niyam, kofoc han no Tafalong, katopih han no roma a niyaro', adihay aca ko ngangan no 酒瓶 hanay o patelian to nananomen a epah. Sakatosa taco o serangawan no Pangcah, kita o Pangcah haw. Makadofah ko serangawan no mita. Matiya o lisin hananay. Ato o kakawaw no mita, ato o selal no mita, ato o mipaliw hananay a matayal, adihay aca ko serangawan no mita o Pangcah, o kakadkaden to mita a malakimad. Sakatolo sato, o radiw a tekolo no mita o Pangcah. Waw! Ko radiw no mita o Pangcah ato o kelo, sakaadihay. Anini sato o romaay a finacadan, mitatodong to to mita a kelo ato o radiw. Sakasepat sato, o taneng no to'as no mita. So'elinay to, kita o Pangcah itini i Taywan, maalaay to ko pinapina a mihecaan. O tato'asan ita i, adihay ko matelekay nanira a taneng, 智慧. O maan ko tada 智慧 no to'as no mita. Iniyan i, o kakadkaden to no mita sa ko pihirateng no mako. Sakasepat sato, 社会及时事篇，下一页。 O kamaro'an no mita, o i niyaro'ay a maro', ano i tokayay a maro', o kakadkaden to ita ko mahaenay a demak a 'orip no mita. O roma sato midofdof to tatayalen, 创业 sanay. Samaanen no mita o kapah, o Pangcah, a midofdof ko tatayalen sanay a demak. O roma sato sakatolo o paising no mita o Pangcah. Nawhan, i tokay nga'ay ho, adihay ko pipaisingan no mita. Kirami, itiniay i niyaro', awaay ko pipaisingan, awaay ko ising. Ano ciadada to ko mato'asay, icowa sato paising? O pakoyocay ko tireng no mato'asay, awa ko pida, maan han nira a paising, o maan ko sapaising? Maanen no mita a mipadang, maanen ita a miyokiw ko sifo a mipadang to mato'asay no mita to pakayniay pipaising sanay a demak. O kakimaden to no mita. Sakasepat sato, nano to'as a sera. Kita o Pangcah, o finacadan no Taywan, o sa'ayaway itini i Taywan a maro'. Ona 'alo'aloan, ona lotolotokan, ona riyariyaran, ona omah'omahan no to'as no mita a sera, o kamaro'an, o ka'oripan no to'as no mita a sera. Kirami anini sato ona sera i, mapacakay to, ma'afas to ko sera no mita. Maanen no mita a midemokos, maanen no mita a patiko ko no to'as a sota' a sera, o kakimaden to no mita sa kako. O inian a kakimaden no mita a lalicay no mita. Nanay pakayni o no mita o Pangcah a hirateng ko pitapal no mita, ko kalalicay no mita, ko pikimad no mita, sa ko faloco' ako. 下一页。 O sasowalen sato ako haw. Itini kita i calay a minanam. Maanen ita a minanam itiya, ci'epoc ko pinanam no mita. Sa ko ciheci ko pinanam no mita sa kako. Miaray kita to 三合一协会. Nawhan, mapatireng to naniya ko pinanaman no mita a calay. Ira ini i manengneng to namo. Asip han ako haw, cecay, tosa, tolo, sepat. Tengilen ako ko itiniay i mapolong a singsi ato kapot mapolong. Pakamay ho. Ona calay, sepat a calay. Namifohatay to kiso, naminengnengay to kiso, namiasipay to kiso, pakamay haca, pakamay ho. Ano ca, awaay ma'araw ako ko kamay, pipakamay no mita, tilid han i 那个讯息栏，我有看。有, ira, minengneng kako, mifohat kako han. Haw. Hay. Inian i, o sapadang to ita no yofayof kitanan a minanam. O sacela sato haw, 看下一页。 O maan ko sapipadang ita a minanam to sowal no mita i calay. Inian o 电脑, o roma computer han no roma haw. Ato o hahawikiden a tingwa, 手机. Maan han no namo ko 手机? Ira ko saselican. Na o saselican han. Misaselic ma, mihaan selic, selic, selic. Sa o saselican han ko pangangan. O roma sato. 方老师，你 处长麦克风关掉了。 Awaay matengil ko ngiha. 什么时候关掉的？ 很久没有听到了。 有声音了, matengil to ko ngiha iso. Halafin caay katengil namo. Matengil to. 才10秒而已。 10秒 hay. Aya, hakeno naw poto sa, kakaya tato. Ay, masata ko ngiha no miso. Maroray to kako saan ko 电脑. O 录音机, 你们有带录音机吗？ 还是录音笔？Kako malalok kako a 录音 nawhan. Ano talacowacowa kako misalama haw, alaen ako kiya 录音笔. o tatengilen ako. Ano talalotok misalama, tengilen ako. Ano talacowacowa, tengilen ako kora 录音机. Ora hahawikilen haw, nga'ay to. Ira kiya 网址 kiyami, fohat han i, nga'ay kiso a minengneng, kirami ano minengneng kiso to 手机 haw, masetolak ko kilang. Makonkona i lalan, saka no mako haw o 录音笔 ko mako ko nga'ayay sa kako. O roma sato o pidafoan to sowal no Pangcah, 字典. Itini i 手机, ira ko ni 方明英 ato ni 蔡宗涵 a APP, 词典 APP, ato no 族语E乐园的词典 ira. Sa nga'ayay caloway kita aci 手机. O roma sato, paini kako to codad. Inian a codad, ira i ko mitatoyan namo ni Kolas Foting singsi. Mi'acaay to, ira to. Ira to haw. Hay. Awa ho haw. Tengil han ko kapot, icowa micakay han. O pidafoan no mita koninian. O roma sato, ininan. Kifetolay a ziting. Kareteng ko ta ko kakifetol. Nimay a mitolikan, mikawitan kona codad, mafana' kamo? Paca'ofen ho kako. Mafana' ko. 吴明益教授。 Hay, 教授的, hay. Ano manga'ay kita mafana' to sowal no to'as ato serangawan ato imi nona tilisan. Kacicodad toninian, caay kahacowa ko 'aca nira, 没有多少钱。 你有这本书等于传家之宝 han no Payrang. Aka kaili to payci. Micakay tona codad haw, madeng ko i laloma'an a mapolong miasip. O mama, ina, salikaka ato wawa mapolong a midafo to patilien a tilid. 下面，下一页。 Itini kita i calay minanam tosa a tatokian. Kelol han to pipahanhan to 10分钟 i, caay to kahacowa, edeng to o 才110分钟 sa, tala to i loma' kita a minanam. O mako nananamen saan i, inian o tadamaanay a tilid, ato tadamaanay a sowal, ato mitilid to kamoko'ay a pinalac tawcikel. Samaanen ita a miiloma' a matayal a milepon ko mahaenay a nananamen. Sato kita i, anohoni to kita i calay minanam. Masoni to ko toki no mako. Maroray to ko mitengilay a singsi saan. Pahanhan ho kita to mo^tep a 分号. Hay, nga'ay to. 从7点50到8点, pahanhan ho kita. Kiratengen ho, masamaanay kora sowal nora singsi. Ano ira ko kafokilan anohoni malalicay kita haw. Hay, hanhan ho ita pahanhan, aray. Hay, hay. Hay, ini to kita. Ini to. Hay, tala to kami. Hay, hay. Tala to. Hay. Mi'aray kako to singsi no mako ci Kolas Fotingan. Palimaw ciniya i honi a mikapot tona calay. Sa kako, 'aloman ko mitengil anini a dadaya, maala to ko 42 a tatamdawan. Ira ho ci Ini kako. Ini kako. Hay. Masamaan hakiya ko paini no mako a singsi? Hay, ko sasowalen to fana' iso. Hay. Milingato haca kita to sakatosa a tatokian. Ona sakatosa a tatokian haw, malalicay kita toya nipainian ako i honi. Ta, minanam kita to 家庭作业 itini i calay. Salikoray sato i, miikaw kako to no 下一周 a tatayalen sa kako. Saka, anini sato, mitengil kako to no singsi ato kapot mapolong, masamaan ko hirateng no namo, o maan ko kangalayan no mita a minanam ato maanen ita i calay a maaini ko lalicay ato pinanam no mita. Itiya ci'epoc kita, matongal to ko pitengil no mita, matongal to ko kacaciyaw no mita, matongal to ko piasip to codad, ato matongal to ko pitilid, pisolit no mita to tatiliden a taneng sa ko no mako a hirateng. Saka anini 开放时间，那个苏贤，你打开到下一页，第7。 再往下，再往下，谢谢苏贤，往下。Hay. Sakafalo haw, anini sato ita, malalicay kita. Malalicay a misopsop to hirateng to no mita, masamaanay ko no mita a hirateng sa kako. Ano pangiha nga'ay to, ano patilid han i 讯息栏 nga'ay to. Ano honi, tengilen ho ita ko painiay, tiya malalicay kita. Ta nengnengen ita ko i 讯息栏, masamaan ko nisafaloco'an no miso, sa ko hirateng no mako. Dada, pakamay to kita. Cima ko 'ayaw? 请大家发言哈，针对我刚刚所初步规划的课程，包括我们学习目标、课程内容，还有学习的流程，还有我们的作业，有什么看法？ 好，我们开放。Pisano Pangcah kita, nawhan mapolong kita a midofdof to sowal to pinanaman to sowal no mita, sano Pangcah han no mita. Ano mafokil misano Pangcah, sano Holam han nga'ay to. Ano mafana' to kako to no ngayngay no Payrang a sowal saan nga'ay to. Kirami, mafokil kako mitengil to no ngayngay ato no Payrang. Sano Pangcah ano Holam nga'ay to. 好，请老师们发言。Ano pakamay haw, pohaten to ko microphone no miso ato o papisingen to ko tireng. Cima ko 'ayaw? Kacaw, 凯明，你先发言，因为你是总规划者，你刚刚听了我这样的说明，不晓得你有什么看法、意见？ Ira ci Kacaw, 凯明。 谢谢，我离麦克风很远。 哦，我有听到，有听到。 有。ciso sa kako. Saka han ko pimasilsil to ko papasafana'an, matali'ayaw to masilsil mapakafana' kami haw, o fangcalay konini tayalan no miso, o nananamen no niyam saan kami a miaray tisowanan haw. Na o 主题 no miso fangcal to no tiniay i 'orip no mita korana nihacecayan sowal nipa'araw tamiyanan sa fangcalay to, tini i 'orip nita adihay ko caay kafana' no wawa no mita, kapah no mita haw. Na tini i kantangay i 'orip no mita a macokamasay a sowal haw i, itira kita a miteka sa kako mahaenay kinian pisilsil no miso i hani a pa'araw tamiyanan saka fangcalay sa kako a ninengneng. Hay. Ira ko tatongalen. Hay, aray han ako ci 吴连成 singsi haw. Hay, mahiya kako, matatodongay hakiya, nawhan 'aloman ko maminanam sa kako, ano o maan ko, matiya o minanam to sowal, ano misking ho kako, maanen ako a mitongal ko taneng no caciyaw no mako, papolo no mako, pakimad no mako, o sanay. O roma sato pakayniay o mitilid to pinalac tawcikel. O napisking haw, ira ko 协作 sanay haw. A maanen ita a mitongal ko pitilid no mita to taneng asa haw. Nga'ay to. Aray han ako ci 吴连成 singsi, ira ho ko roma. O sowal i honi ci Alan, Alan Afo han kiya ko ngangan, singsi. Hay, awa matengil. 没有听到, awa matengil ko soni ni Alan, Alan, Alan Afo. Afo, ha, singsi. Hay. Itini kiso i Kimong. Awa matengil. Naw awa saw, caay kafohat ko 麦克风. Ira to, yo, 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 ira to. 你的麦克风接触不良。 再插，再插。 你再调整一下你的麦克风。 Hay. Awaay ho, awaay ho. Awaay ho. Awa, aya. 你的声音还没有出来，你再调整一下那个插座那里，可能那边你看，好像一下子出现，一下子消失。 Nga'ay haw, hanen. Matengil to, ira to. Ira ho. Hay, ira to. Aray, singsi, 处长. Hay, aray. Aya, mihamham kako tina, aya, to limaw no mako ato to misaso'araw to singsian haw. Adihay ko matolongay a tilid, hamanen to. O maan ko patolok o, ato loflof. Adihay ko kafokilan ako, 处长. Hay, hay, ninanamay ho kako haw. Hay, hay, adihay ko katakahan, adihay ko kafokilan. Hay, hay, kafokilan, hay. Tilid sa kiso haw. Hay. Nga'ayay kiso a tiliden iso i 讯息栏. Ha, ha, ha. Tilid han kora kafokilan no miso. Hay, hay, hay. Ano honi haw, malalicay kita. O, hay, hay, hay. Adihay ko nitilidan ako. Along ko, hay, sowal no to'as no mita. Mahan to, hay. Itini ko kahiyaan. Hay, o. Kaolahan namo mako ko to sowal no mita Pangcah. Hay, hay, hay. Hay, aray han ako kiso haw. Aray haw, singsi. Hay. Iray honi, ini ci 陈金英 singsi. Ini 陈金英 malinah to kiso i, patiko to kiso i 台中 saan ko tengil ako. Ci 陈金英 singsi, ira kiso. Pangihaen ho kami. Pohaten ko 麦克风. Hay. I 台中ay to kako. Painien ho kami. Awaay, mitengil kako to tadamaanay a paini no miso. Hay. O manengnengay ako itini i calay haw. Ci Moli, Moli si, Moli. Hay. Ira ko lalicay no miso, Moli. Saka tengil ni Moli haw. Ci Panay, 彭老师, Mili Panay. 彭三妹，快点回答。 Hay, singsi. 三妹, hay, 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 三妹。 O, tadamaanay ko no miso nisanga'an to PowerPoint. Masapinang ko 目的 ato hiya no miso. O rayray ko pinangan no niyam. Tadamaanay ko pihan, pisanga' no miso. Hay, fangcalay. Hay, ora tatengilen ako haw, ora nananamen no mita. 16 kora misilsilan no mako matatodong to hakiya. Maan sa ko miso a piharateng. Matatodong to, itira ma'orip i ka'oripan no mita kina sowal tam. Fangcalay sa kako. Hay. Hay. Ira ma'araw ako ci 陈崇光, salikaka. Ira ko miso a lalicayen. Awaay ko lalicayen ako singsi. Nga'ay ho ko miso. Hay, o maan ko tapang iso tayni i calay? Maan sa kiso, tapang iso, milinsiw kako to no 'Amis a sowal. O, icowaay ko, hay, o icowaay ko niyaro' no miso? Itiraay ko niyaro' ako, itiraay i Posong, i Fafokod ko loma' ako. O, Fafokod han haw. Hay. Itini i niyaro' kiso anini? Wa, itiraay kako i 桃园, 桃园 ay kako. I 桃园 kiso haw. O maan ko tayal no miso anini? O ni 保镖 kora tayal ako, ni ya tatiihan no cipayciay a nipawhoay kami to cipayciay tamdaw. O, hay. Hay. Wa, so'elinay to, mipawho ha, midimokos, midipot to ya cipiday a tamdaw. Hay. Wa, icel no 'Amis kita. Wa, icel no 'Amis. Hay. Ano ira ko lalicay, nga'ayay kiso pakimad to tayal no miso yo. Ano cila. Kako han ma. Hay, o tayal no mako, o mi 保镖 han ma no, o 保镖 han, maan no mita o Pangcah. Nga'ayay kona demak. O itiniay a tokay a salikaka haw, masasiromaroma ko tayal. Nga'ayay a tengilen, pakimaden kami, tengilen no mita ko tayal no mita, sano Pangcah han ita ko masamaamaanay a tayal no mita. Nga'ayay to sa kako. Hay. Ano ira ko lalicayen papalada'en, paini han to ano honi haw. Hay, hay, singsi, hay. Hay, ato cima to? Caay ka nengneng ako, 我看那个签到簿 好了。Ora 名单. Ira ci 施莱德 singsi. Ira tayni. 施莱德 singsi. Awa matengil haw. 朱正进老师。 Ira kako. Ira saw. 施莱德 paini ho. Hay, hay. Masamaan ko miso a faloco'? O tadamaanay to ko sowal iso, mafokil kako mipasa'of, awaay to ko lalicayen. Malacekay to ko sowal iso. Hay. Ci, hay da. Aray, 施莱德 singsi. Cima ko no Pangcah no miso? Ci Mola. Mola han. 应该是 Simora. Mola haw. Simora. Mola, Mola. Hay. Salikaka haw. Hay. Ini ci Lakot singsi, 朱正进老师, masamaan ko miso a pitengil? O citanengay to kiso a pasifana' to sito, ira ko kapitengil no miso, tengilen ako ko no miso, a maanen ita a miliyaw kona miharakaan to, hay matatodong ko pinanam no minanamay sanay. Hay, Lakot singsi. Nga'ay ho, nga'ay ho singsi, matengilay haw? Hay, matengil to. Awaay ko sasowalen no mako tora pipaini no miso tada Makapahay to, maolahay kako. Hay. Tengil han ako ko kasasowal no kapokapot i honi haw. O pitapal no mako i, mangodoay ho ko sito no miso a mipahadak to faloco' ira sa ko pinengneng no mako. Hay. Hay. Kako i, o sakatayni no mako mitengil i, i 7 ko toki ira ko pangkiw na micomoday kako. Kaikor aca ko matengilay no mako. Kawrira, nengneng han kora misongila'an no miso a tilid i, tada o 高级的高级 sanay ko harateng ako. Caka nanam kako to kapot no mita mapolong haw. Kawrira o sato mafana'ay misanoPangcah ko kapot, micomoday tayni mitengil to pikimad no miso sanay ko harateng no mako. Mafana' to mitengil cangra. Roma sato ira ya sowal iso soni. Ano sakatongalaw to, o licay no kapot hay ci o sowal no miso. Ano sakatongalaw to fana' no niyah kiya, kararid to a misano 'Amis a caciyaw, misano Pangcah a caciyaw. Ano awaawa ko sakasasowal i loma' kiya, itini i calay han haw, salilan han haw ko roma a sowal, itini a mitengil, itini a minanam. Ano ira kora kafokilan no niyah kiya, tangsolen a misolit. Adihay ko masolitay no mako i soni to kafokilan no mako a tilid a sowal. Maherek to i, malecad to kitanan itira i tinaw haw ira kora i calayay a pidofdofan to sowal no mita o 'Amis a citing. Anca i loma' i ira kora tilid ni Namoh Rata singsi. Ora ko itira to misafelihfelih toya kafokilan a sowal. Hay. Roma sato i, ira ko makapahay a sowal i, padateng han mi, 就是刻意的记起来。 对，就是 adihayen ko micamotan a sowal no makapahay, no mitida no citanengay a tamdaw. Sanay ko paini no mako, roma sato i, o narakatan no mako sakatongal to sowal i, malaliday kako sano 'Amis hananay ko malitengay no mako a caciyaw, anca o kapot kananaman no mako a kapot, caka ngodo kako, ano ira ko kafokilan ako, anca mararaw ko sowal no mako itira i ka'ayaw no mira, ira to ko mira misalof to no litengan ho a sowal, onini a kapot i ci Yoing singsi. Anca o cimacima a kapot, hatini to i, malakaka to kako, ira to ko kaemangay mararid, itira i tingwa, itira i lay. Sano 'Amis a caciyaw, kako to mitapal to caciyaw nira ano caka mo^cel i, kako to mipaini to mo^celay. Adihay ko hatiniay a mipainian a pakafana'an a kaemangay ko mi'ecan a sito. Hay, hatiniay ko mako. Roma sato itira i 民国100年, mapakonglingay ko tireng ako micoyak to no Kowaping a sowal pala no 'Amis. Itiya ho i, caka kapah ko sowal ako sa, sakaokao sanay anca marara, sano Kowaping sanay kora no 'Amis a sowal. O ina ako ko mitengilay to caciyaw ako. Ano tatiih ko tengilen nira i, caka nga'ay kora sowal iso i soni. Nengneng han kora pising nira o senget to. Mafana'ay to kako to caay ka kapah ko sowal no mako. Sowal han to ako ko ina ako. Ano hatira i, ano kiso i, samaanen so somowal han ako. To, somowal to mira, itiya i, 我都有准备录音啦。 Maherek to i, maherek to ko caciyaw no kalalicay niyam i, ikor to i, misaliyaliyaw kako mitengil to caciyaw no mira, todongen to ako ko caciyaw no mira, ta, maramod to mako ko hacong no tadafalangaw a caciyaw. To pakayni to hatini a demak i, 可能至少有一二十篇的文章 ko pihatini no mako. Ta, Ira to ko 'icel no faloco', ira to mahapinang to ko rayaray no caciyaw, hacong no caciyaw. Haw, roma sato i, marariray kako minanengneng to maan han, 语法书. Samaanay ko pinang no caciyaw, samaanay ko karayaray, o maan ko sakatatodong, ano maan han a tilid i, samaanay ko pitongan no mira to 所谓的前缀、中缀、后缀. Hay, pakayni sato na demak i, sepat a mihecaan kako mikingkiw itini i 东华 mitilid kira, 刚好 o tatodong no a pikingkiw no mako. Na, itira to i ka'ayaw no kamangay itira i ta'angay a kongkoan i, malocek ko paini no mako, pikimad no mako to caciyaw to pinangan no caciyaw ita i ka'ayaw no kamangay, mahapinang ira ko maan han kora 规则性 no caciyaw ita kiya, pakayra i 规则性 no caciyaw ita ko kamangay haw. Mihapinang to rayaray no caciyaw, roma sato i, ano mararo kora minanamay i, mira sato ko mamafana' to, 就是口语的流利度. Hay. Hay, hatini aca ko paini no mako, aray. Hay, aray, Dakot singsi, hay, o Falangaw ci Dakot singsi. So'elinay to, itiya ho, 'ayaw no mo^tep a miheca, caay pisanoPangcah ci, pisano'Amis ci Dakot singsi, anini sato, wata ko taneng nira, tanektek, tanestes ko pisanoFalangawan to nira anini. O sowal niya i honi haw. O i Salilan minanam saan, ora Salilan sanay o pangangan to no tinaan o calay, pinanaman a calay, pinanaman a Salilay, a Salilan saan. Salil o 渔网, o 网路 han no mita o Holam saka Salilan han no mifalicay to ngangan. Nga'ayay to kora. O roma sato o paini ni Dakot honi titaanan haw. Mitatengil kako to no mato'asay ato no wina no mako a caciyaw saan ko sowal nira. Lo'inen ako ko mitengilan mipakimadan no mato'asay ato no wina no mako. Ta tiliden ako maala to ko 20 a riyadan ko mitilidan ako saan. Iniyan ko nanengnengen ako ato minanam. An ira ko caay katatodong a caciyaw ato mitilidan no mako, tengilen ako ko no ina saan. 这就是母语了。你不要看妈妈吼，她的学历不高，真正的族语老师 ko ina ato mama no mita ato mato'asay. O roma sato, ora 语法书 sanay haw. Mapanengneng ako kitaanan i honi tona ni Kolas Foting singsi 语法. Tona iniyan a codad i o laleko mikingkiwan nira to 20 a mihecaan ta mapalacodad. O tadataneng no to'as ato no ni Kolas Foting singsi kona codad sa kako. Kako i tosa to miheca a mitoor ci Kolas Foting singsi a minanam tona codad. I honi ira ko sowal ni Dakot singsi ora 前缀、中缀 ato 后缀 ato 环缀 sanay. Itini cingra i 东华大学 micodad 攻读硕士, kamakan to, kangodoan to ci Dakot singsi, maala to niya ko atekakay a 学位, maala to nira pakpaken ta itini, 恭贺 cingraanan haw. O roma sato, ini i panganganan 朱洁仪, ira kiso, 朱洁仪 salikaka. Awa. Awa haw. Aya, Ini o singsi ako, 朱金玉老师, pangiha ho. Hay, patoor ho. Hay. Mapangangan saka maanen a milimek. Anini tengil sa kako o singsi itini ka'ayaw hi, o sito kako anini nasa kako haw i, matahidang aca iso haw i, o cecay to no piaray no mako to pipaini no miso anini ko sapapiketemel no mako to kitaanan to mapolong. I sa'ayaway haw i, o pipaini no miso anini to sapatangasa no miso itini polong no minanamay haw i, mahemek kako. O sakasaan to rawha i, sa'osien no miso haw i, 10 itini kalepon no nina pinanam no mita i calay haw i, 16 kiya saan kako. Saka inana 16 a nipipaini no miso haw i, masilsil, mawasil no miso a mingko, malo sapatangasa itini i minanamay haw i. Watah, mapatala to iso kini ko sapaini i tamiyanan saan saka, o cifaloco'ay kiso kini a mangalay a palowad to sowal no mita o Pangcah saan to ko hemek no faloco' no mako saka. Aray han ako ko pipaini no miso. O matiraay haw i, awaay ko fafalahen. Ano pakayni to i niyaro', pakayni itini serangawan to, ato pakayni itini 'orip, ano masamaanay to haw pinanam no mita to masamaamaanay a demak haw i. Ira itini i pipalalan no miso saka nikansiya miaray kako. Saka masato sowal ni 理事长 i hani o 连城理事长. Awaay ko sasowalen no niyam. Leponen koraan nisafaloco'an no miso saan hay. Saka cecay koraan. Sakatosa o sapa'icel no mako itini i titaanan to amin. Ano caay ka caciyaw, cinglaw kita haw i, kalimelaan kona tatokian saan kako. O pipalowad no 三一学会 tonini a pakacalayay a pinanam to sowal no mita o Pangcah haw i, nanay pakayni i 全族语 saan haw i, sano Pangcah hananay ko pipaini sanay haw i, o harateng no mako haw i, itini i 'orip no mita anini, awaay ko kikay no mita, kikay hanaw 机会 no mita haw a maaini a misano Pangcah a macaciyaw malalicay itini i katayalan i loma'. Saka, itini han to ita itini i calay ko pitengil no mita to kimad no mato'asay. Saan kako saka, nanay pakayni itini i kalalicay no mita itini ko konling no mita to tangila no mita a pakatengil to sowal no to'as ita saan saka, o manga'ayay konini. Nawhani, o piwasil no 三一学会 to tayal haw i, ira kiya 全族语, ira kiya 翻译. Ano cila haw i sakatolo a romi'ad a nilipay haw i, o no mako haw i, o 语法结构. O kalongocan no singsi koraan saka, caay kalecad ato ira ko pasifana'ay to no wawa ato no pakayni itini i caciyaw a pinanam haw i, caay kalecad hamin ko kacifaloco'an no mita a minanam sanay saka. Nengneng sa kako to tamdaw anini 'aloman kita, pakala to mangata to kiya i hani 50个人 kiya, mangata to mo^tep kita. Saka, hatiraay saka, nanay kita mangalay a mitengil minanam haw i, Sa'icel han aka kangodo ta nanananam sato kita a mafana' a caciyaw cinglaw to sowal mita o Pangcah. Itini pitengil ko sa'ayaw ta cinglaw kita. Kako sa'ayaw i, mapiciway kako a Pangcah, itini i kiwkay ko no mako a pinanam to sowal no Pangcah. I sa'aya'ayaw kako, micoyap kako itini i Taypak itini i pita'akay picodadan haw i. Tayra kako itini i Kalingko i 主权教会 a milihay. Tosa mihecaan a palaciwloen to no kiwkay kako. O ciwlo sato haw i, mifalic to sowal no foksi kira. Saka, hadidi sa kako i sa'aya'ayaw. Nahay itini i 主权教会 i, 40 to kako itira. Saka, matiyati', mafana' kamo to tiyati', 就是 macaolen 哈。 被在教会受操练之后呢，就 matiyati', mapalalan, itini i kiwkay ko pinanam haw i, ano sano Pangcah sa ko foksi haw i, sano 'Amisen ako. I sowal no 'Amis cingra i, sano Kowaping ako. Ano ira ko taniya a padaka haw i, sano Kowaping, sano Pangcahen ako. Itira mananam kako saka, safalacowa sa kako a mipatiko a miharateng anini haw i. Caay ko rahoday ko nikafana' no mita a somowal to sowal no Pangcah. Tolo a cecay lipay kita, ano matiya kita minanam i picodadan, hatira a lipay kamo, cecay a lipay haw i, tosa a tatokian, pina a tatokian kamo itira a minanam. Ano caay ka rarid kita haw a caciyaw, matiya itini i kiwkay haw i macaciyaw, ira ko ciwlo, ira ko nani cowacowaay haw a, ira ko nani 'Amisay, ira ko pasawali, ira ko tini Tafalong, ira ko Fata'an, ano Falangaw to haw i. Ira mi tini kiwkay saka, macacamocamol sa fanafana' sato a cinglaw, caciyaw, cinglaw han no Fata'an, caciyaw han no pasawali, somowal han no 'Amis. Saka, matiraay saka, aka katalaw kita haw, nanay, pakayni itini i 前注 hananay haw i, sano Pangcahan i, mikoninay kita to tangila no mita to nika fana' hakini, pakaca'emot kako to sowal nira hakini, maan sanay san. Nanay, ira ko pakongko no miso a Tokong singsi, ano ira ko kongko, asipen no miso ko maan. Ta, tengilen maan sanay kiya sowal ako i honian han i, ano pakaca'emot kita haw i, pakaca'of kita. Sanay saka, o pitanam to aca ko pafafa to 'inorong kiso to nika. Ano haenen i manga'ay to hakini sa kako, saka. Polong hato ako ko pacepoh to sowal. Anini, inian a paini no miso haw i, masalalan to no miso kira saka cecay a tosa lipay kiso kira, na, tosa lipay, ma'araw kira saka. Ano, ciraay to lipay, ci 李金星 to a tomok kira haw, saka, makakotakotay ko kamo a paini haw i. Itini kita, sapilihay hato ita itini, 每一个礼拜天 haw. Milihay haw i cecay lipay kita mitengil to sowal no foksi. Anini cecay lipay kita mitengil to sowal no tomok ato no singsi haw i. O cecay to sapipa'icel, sapitiyati' to sakafana' no mita to sowal no Pangcah konini saan kako saka, manaca, o matahidangay aca mapangangan haw i, hari, kacinglaw saan ci Tokong singsi saka, kilim sa kako to sasowalen saka hatini aca ko sapaini no mako, nanay, caay ka, masasini, aray, hatini ko sapaca'of no mako i tisowanan, aray. Hay, cilemed kami, paini ko singsi to fangcalay a sowal. Ora sowal no miso, itini i pisanoPangcahan a pinanaman ko nga'ayay sa kiso so'elin to, o nacalay o no kapolongan to, o pinanaman to ita to sowal, aray singsi ko pitoker iso to tinacalay i tamiyanan. Laliden to mita. Hay, aray ta. Hay, hay. Aray haw. Aray, singsi, hay. Hay, aray. Nengnengen haw koko, ira ko mitilid kiya, 等一下。 谢谢老师，林淑美。Maan han no Pangcah ira ko sowal ni Cing-i singsi 操练。 操练 maan kiya? O, mitiyati'. Hay. Mipiyapi' 还是 mitiyati'? Mitiyati' han no Fata'an a sowal koraan. Hay. O, hay. Awaay ho ko matengil ako ko no niyam o masafakongay. Aray, nengneng han ako ko 讯息 haw. Ira ko mitengilay, pina kora 'aca nora codad ni Oming-i singsi saan. Ira to, tengil han ko cicodaday to tora ziting haw. Roma sato, awaay to ko sasowalen. Anini sato a tatokian haw, maala to ko 8, 37分 haw. Teleken to ita ko zikang a minanam ko kita to itiniay. Hay, maanen ita ko pinanam itini i calay ato pinanam to a milepon to i loma'ay a nananamen. 请那个，请苏贤哈，翻到第19页，19页，PowerPoint 19页，再往上，往上，不是往下，是往上，第19页，再往上，好。 Hay, mi'aray kako to painiay honi haw. So'elin to. Ano masamaan kora misilsilan to anini haw. Ikor to. Ano ira ko sasalofen itiya sato kita a maay ini. Anini sato kita haw, iniay a kapot, minanam kita. O maan ko nananamen ta i loma' sa kako. Ano mitengil kita tona tosa a tatokian, nokay sato awa ko nitayalan ni misolimetan haw, awaay to sa kako, kalimelaan to sa. Anini sato kita itini i 讯息栏 a maini to ninanaman no miso. 我们现在在这个讯息栏哈，练习作业第一项是 tadamaanay a tilid. Anini a romi'ad o maan ko matengilay iso a sowal. Ira ko katakahan no miso a tilid. Ira ko kafokilan no miso a tilid. Dadada, tiliden itini i 讯息栏。 Tiliden to, ira ko paini ni paca'of ni Kolas Foting singsi, ora 操练 sanay, tiyati', tiyati'. Ma'araw to iso a 林淑美老师。 Ma'araw to, ma'araw to, hay, hay, manengneng to ako. Hay, hay, hay. 操练。 Padeteng. O, padeteng. 好。 Ira ho, 每一个人出一个词后，就会有5到10个以上了。 Ni 林智慧, padeteng. Ira ho. Camot. Camot. 还是 camot? Ora camot sanay o maan a sowalan koran. O, camot, halaka, camot, o, piwasit 还是 piwasil? Piwasil. Piwasil. 还是, 好, ira ho. Mitororay. Mitororay. Hay, 林智慧, aray, mitororay haw. Ira ho? Ano ira ho haw, ora ahoni to kita mipaca'of, o maan koraan a tilidan a sato kita haw. Ano ira ko mafana'ay, nga'ay kiso a paca'of, caay ka deng o singsi ko paca'ofay. Kita to mapolong haw, mainiini kita to fana'. Itiya, pangiha kita pasowal to sowal to no mita o Pangcah. Halaka. Nga'ay to haenen no mita, ano ira haw, silsil han mitilid. Ora sakatosa sato a nananamen no mita haw. Tadamaanay a sowal. 就是优美的句子。 Ano o maan ko pakatengilan no miso, ano o maan ko mahiratengay no miso, tiliden kora fangcalay tadamaanay a sowal. 请教 haw, 句子 maan han no mita o Pangcah, 句子. Ora 字 haw, tilid. Manga'ay to, 句子 ha, ano itini 圣经 kiyami haw. 句子 manga'ay to inian a tosir han ta, ano masamaan kita ano manga'ay to saan haw i. Itini i Seysyo kiyami, saka 1 a cefang, saka 3 a tosir. Tosir 是一个句子啦，有时候一节，一节就一句啊。Cecay ha, saka, ano 一节 saan kita, 我们比较善用节，我们喜欢用这一句 saan saka, nga'ay to ano inian a tosir han to haw, tosir han ta ko 一句 ha. Saka 这一节跟这一句是 o malecaday to嘛， 有时候是一节就是一句而已哈，那个是比较长的，所以呢，awaay ko sowal no mita i 'ayaw ta ano 节 还是句，所以 mananam to itini i kiwkay haw i, manga'ay to kita 这一句 ha, 句可以考虑用 tosir saan kako, no mako a konini, 讨论一下, ano manga'ay to i, nanam sato kita, hatira aca. Hay, tosir saan haw. TOSIR, IR. Mitosir, 句子. Haw, nga'ay to. Haw, anini sato kita haw, mitilid kita to fangcalay a tosir, 就是句子. Haw, lingato to. Itini kita i 讯息栏 a mitilid. Nga'ay to. Haw, ano nga'ay to nengnengen ho ita kiya patiko a minengneng to kiya mitilidan to a tilid. Padeteng, 林智慧, padeteng 是什么意思？ 我举一个例子哈。Padeteng sa kako a tayra i Fata'an a micakay to cacakayen, padeteng sa kako tayra i Fata'an a micakay to cacakayen sa. 我专程到光复买要买的东西 sanay, padeteng 哈。 那个智慧， padeteng。 专程。 专程。 还有 padeteng 也有是 故意。 故意吗？ 故意。 Padeteng sa kiso a misakaki to tayal saan. Padeteng sa 故意 哈， 把事情做坏事是引起别人的注意，或是报复性的。 Padeteng sa kiso a misatatiih to tatayalen saan, 也是。所以 padeteng 哈， 是很多。 O roma sato, padeteng ci kolasingsian ko olah no sito saan. 那个学生们只爱那个 kolasingsi, padeteng 呢， 也是只有、仅有。 仅有。 对，有这个意义在里面哈。O roma sato, padeteng, camot 吼， 刚刚那个有改了，叫下一个 halaka, o maan ko halaka. Itiya minanam kako haw, halaka 就是计划了。 O ya singsi ci Dakos mihalaka kako, 就是计划的意思。规划、计划，halaka. Alang, Alang Afo singsi. Hay, singsi, iso, hay, halaka. Malayap to no mako, aray, singsi. 计划、规划 han kora. Hay. Ca'emot. 马老师, ca'emot. No mako a fana' haw, ca'emot 是指那个吸收啦。Maca'emot. 哦，好。 Ina, maca'emot no mako ko sowal no miso. O roma sato maca'emot ako kora demak saan, 我记得那件事。也有这样。 哦，ca'emot. Hay, hay. 所以 ano mihapinang kiso haw, o hat felihen kora ziting ni mama Namoh Rata singsi haw. Hay, hay, o hat han to ako mikilim. Aray. Piwasil. Piwasil. Moli 提的 piwasil 是那个安排、规划，也是有规划安排。Piwasil 就是有系统的安排，就是一系列的安排，是 pawasil，哦，pawasil 的意思。Patengil iso i Moli. Awaay ci Moli haw. 林智慧, pitororay, mitororay. Mitoror, 它的字根是 toror。 这个 toror 哈， 是指那个拿木材哈，烧火，然后你用吹气把那个火让它很旺，叫 toror。 哦。 Mitoror to kasoy i， 就是用木材哈，烧火，起火。Mitororay 这里另外的意思是指那个鼓励， 加油。 鼓励、激励、加油的意思。AY 哈，就是变成形容词了，或是指不定词，这是人。Mitororay 是鼓励的，但是这个人是谁不知道。好，所以这个意思是这样。 Tosir， 刚刚是朱金英老师的，我们讲句子的时候就叫 tosir。 好，下一个 ti'ti'， 朱金英老师说 ti'ti' 就是锤炼，ti'ti' 是操练，哦，这个很好啊，miti'ti' 锤炼，锤炼，锻炼也算嘛，哈。Moli 说 aray singsi。 好，o roma sato, iniyan o tadamaanay a tosir matilid to no mita. 每一个人想一句就好了，不要想太难。 智慧，你有话讲吗？请发言。 哦，哦。 Awa, tiliden ko kanga'ayan fangcalay a tosir, 请说一句。 问好的也都可以啊，大家练习一下。 Mitongal to taneng no sakacaciyaw no mita. 哦，写看看，你写看看。 Tiliden. Hay. Mitongal to taneng no mita, 我一下子忘记了。 Ira ho ko roma. Tadamaanay a sowal, 很短都可以啊。 Singsi kako. Ay, kiso da. Pangihaen. Ay, tiliden no miso a nihoni. Ay to. Pisahalaka kamo singsi a tayni i kimong ni Halama yo. Manga'ay hananay. Liyawen aca kora sowal no miso. Aca. Ay, pihalaka. Ay, awaay matengil. Awaay matengil. Awa. Awa. 断讯了，可能 itira i Kimong haw, malaay kora Kimong saka, caka fangcal ko calay. Matengilay ako i honi haw. Pihalaka kamo tayni i Kimong misalama saan. Pihalaka kamo a tayni i Kimong misalama. Misalama 就是玩，miholol 也可以。好。 哦，hay. Hay, aray, 朱静怡老师, ora wasir sanay haw. 分配、组织、分类 a, hay. So'elinay to ko sowal wasir haw, 就是有系统的分配、组织、分类啊。它的意思 i honi haw, ora mihalakaan ako to nananamen no mita i, mawasil to, masolinga' to mawasil saan. Arang, pisahalaka kamo singsi tayni i Kimong a misalama saan. Aya. Aray, arang singsi, tada halafin to kami a caay katayra i Kimong, ano tayra kiso Kimong, nga'ayay to kami sa kami, ano awaay to ko lalifong, tayra to kami malinah tayra i Kimong, nga'ay to. 好，下一句还有没有啊？Ira haw, 陈崇光, fa'eletay ko faloco' a mitengil to ngiha' no Pangcah saan haw. 哎，你用电脑打还是手机？ 用手机打的。 啊，所以哦，那个手机哦会乱跳。你写完，你按哈，它就乱跳。所以 ora mitilidan iso mahaen ko piniasip no mako, fa'edetay ko faloco' a mitengil to ngiha' no Pangcah. 你的热血沸腾哦，你听了阿美族的声音哈，阿美语言的声音，心里就很澎湃， 是这个意思。 很热血， 很热情，听了这个心就很热，充满希望，心充满那个未来性。哎，真的，我也是有这样的感觉。 Hay, aray singsi. Hay, hay, hay. Ira ho, 哦，你这一句真的很好。哦，sa 黄凯明啊，凯明的哈，midofdof kami to nasalipaan no mato'asay. Midofdof kami to nisalipaan no mato'asay. 那个凯明，你用中文解释一下，可以吗？ 我不知道这样对不对，就是我们要跟随老人家的脚步。 哦，好好好。这里的 midofdof 哦，真的，这也是我从吴明义老师那边学到的。Niyan midofdof sanay. Midofdof to kimana no Pangcah 是创作阿美族文学了，创作。所以 midofdof 它本来就是创造、创作的意思，在这里延伸为营造、创造语言的学习环境。所以这里 midofdof，可是你的意思说 midofdof kami to nasalipaan no mato'asay. Nasalipaan 是祖先走过的路，所以你跟随的话不是 midofdof 哦。 应该叫 ro。 有一句，有一个词会更 ro。 想想看。 Midodo。 啊，对，midodo 的话是 怎么拼？怎么拼？ Dodo, midodo. 好，你想想看哈，我看下一个伙伴写的哈。Aka tawalen to no niyah a tayal ato kapidademaken. 林淑美，你用中文解释一下。 淑美。 我的意思是说，matengilay haw, 永远不要忘记自己的本分和该做的事。 Sanay, matamaay haw? 哦，hay. 永远不要忘记自己的本分和该做的事。 哦， 还好。 Aka tawalen to no niyah a tayal ato kapidademaken. Matamaay haw? Salofen ta. Maan han a misalof, ira ko mafana'ay. Painien kami. Aka tawalen. Cima ko matawalay? 你是讲没有? Ano mako pidodo to nisafaloco'an no miso haw, haenen nga'ay hakiya. Aka tawalen ko no niyah a tayal ato dademaken. 哦，这样 dademaken 就OK。 所以那个 ato 前面那个逗点可以不用。Aka tawalen ko no niyah a tayal ato dademaken. Dademaken. 所以那个 pi 就不用写了嘛，哈。 不用，不用 kapi, dademaken, 它就是一个完整，就是你要做的事，你的本分跟应该做的事情。 你写的这个很美，你稍微修改一下。可以哦。 好，谢谢老师， nga'ay, 谢谢。 Hay, hay. 周清义, fa'edetay ko faloco' a mitengil to ngiha' no Pangcah. Hay, so'elin to, 陈忠光 haw, mahiya to masalof to ni Kolas Foting singsi. Dodo 就是跟随哈。那个 凯明, dodo 看到周清义老师有写。好。 有，有，有, aray singsi. Mitoor, mitoor 也是 OK。Ano midodo 就是跟随哈，所以 mitoor 跟随， midodo 就是那个祖先的路线啊，他们走过的路，我们就跟随去走，就 midodo。Mitoor 也是可以，通常 mitoor 是前面有人带领着你， tooren ita kora mikeriday haw, mitoor. Mitoor kako toya faki, tala lotok mi'adop. Mitoor kako toya faki, tala i lotok mi'adop. 好，就是 mitoor。 还有，也有 mikotod, mikotod 也是跟随的意思啊。还有更好玩的是 mi'ocil, mi'ocil kako to faki, tala lotok mi'adop saan. 其实那个狩猎哈，很多禁忌了。Mi'ocil 的话，那个就是小朋友一定要跟那个老人吼到山上打猎啊，mi'ocil 哦，那个也有。哦，midodo， 这个 midodo 哈，这个是动词加一个 mi， 所以那个 mi 不要分开，那个要连起来。 Dodo 哈，这个是喉塞音哈，最好是 midodo， 朱真静这个，还有那个朱清义老师写的哈，比较正确。 好，请参考。Hay. O sarikoray to haw. Ora 小品短文写作, caka deng ko toki no mita. Nengneng han siwaay to ko tatokian. Mi'alay kako to paini, aya, adihay ko sasowalen. Leponen haw aka haw, 朱真静. Aka katawalen ko 'orongen no tireng. Talaca to kiya. 朱真静老师啊，aka katalawalen ko 'a'olongen no tireng ato dademaken no niyah. 哇，这个更完美哈。那个主角跟要做的事情都有哈。林智慧，哒哒哒。